ga law. Karai Kasang a chyeju sinsan hte sha, anhte Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung buga hpung chye ai, 10 ning hpring chyeju shakawn hpawng hpe, July 30, 2021 ning kaw na, August 1, 2021 ning du hkra, galaw sa wa na matu, lajang da ai hta, tsawra hkungga ai, ni ai tsan ai kaw na, Wunpawng amyu sha ni yawng, sa du kabu chyeju shakawn lawm na matu, hkungga let ndai video hte yawng hpe saw shaga da ga ai law, chyeju kaba wa sai. It is our pleasure to invite you and your family as we celebrate the 10th anniversary of Michigan Kachin Baptist Church. This event will take place on July 30th to August 1st, 2021, at Beechwood Hills Christian Camp. We look forward to seeing you there. Thank you.